DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nag-Ibery ko sa Ibery. Very good ang eyesight. Hello everyone, welcome to the Ibery Gold Radio Show. Ngunyan na aldaw, gusto ko ipabisto sa indo ang bago na produkto na makakatabang mapakarhay ang sa indong pagkili. Ang bago na Ibery Gold with Lutein, igwaning tulong aktibo na sangkap. iBright Extract, Bilberry Berries, asin 10 mg na lutein. Ang iBerry Gold with Lutein ay mababakal sa mercury drug asin sa ibang leading stores na harani sa indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. Iyoy ni ang halipot na paliwanag kan kada sangkap asin mga benepisyo. iBright Extract, inisarong herbal extract hali sa iBright plant na ginamit na sa kahaluyan ning panahon para bulungon ang iba-ibang klaseng kondisyon kan mata, pareha kan inflammation, irritation, infection, asin dryness. Ang iBright Extract igwaning vitamin A na mahalaga sa malusog na paghiling o pagtanaw. Bilberry Berries, sadit na bilugon na prutas, malat o may kolor pero makatas, mayaman sa anthocyanins, makusog na antioxidants para sa ganun ang mga free radicals na nakakaraot sa mata. Ang bilberry berries nagpapakusog kan blood vessels sa retina, nagpapakarhay kan sirkulasyon kan dugo, asin pinupugulan ang inaapod na age-related macular degeneration na iyo ang numero 1 dahilan kang pagkabutas sa mga naggugurang. Nag-Ibery ko sa Ibery. Very good ang eyesight mo. Ano ang ngaran mo tabi, asin edad? Si Luming Sinato asin 54 na tabian sa kuyang edad. Ano tabian sa imong pigmamatikan day ka pa nag-iBerry Gold? Ang taramon kan doktor, ako tabi ay igwang katarata asin pwede ining maging glaucoma. Asin ngunya naaapektuhanan sa kuyang blood sugar. Ano tabian na itabang sa imo kang iBerry Gold? May nagtaram sa kuya na baluon ko daan ay very good. Asin pag antos kan sarong bulan, duman ko na matian na marayrahi naan sa kuyang pagmati. Pati tabian sa kuyang mata. Takulaon na salamat sa ay very good. Malinawon na tabian sa kuyang mata. iBerry Gold with Lutein. Mas mura kaysa ibang brand. Mabibili sa Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Also available in Shopee and Lazada. Lutein. Iyo ini ang carotenoid pigment na yaon sa macula. Ang sentrong parte kan retina na iyo ang nagpapabaskog kan detalyadong paghiling o pagtanaw. Masasara kan lutein ang blue light asin ang ultraviolet rays na nakakaraot sa retina asin macula. Napapababa man kaini ang inflammation, oxidative stress, asin ang cell death sa mga mata na nauugnay sa diabetic retinopathy. Ako si Luming na taga Marikina na 84 years old na. Ngayon po, ako po ay may katarata at maaari po itong mauwi sa glaucoma at pati na po ang ating sugar ay naapektuhan. At ngayon po ay gumaan na ang aking katawan, pati na po ang aking mata. Maraming salamat, pinagaling mo ko. Sa Ibery. Very good ang eyesight mo. Komplikasyon kan diabetes na nakakaraot sa blood vessels kan retina na iyo ang dahilan kan pagkabuta. Paano iinumon ang iBerry Gold with Lutein? Simple lamang, sa sarong 10 mg na kapsula kada aldaw kan iBerry Gold with Lutein, kayang makuha ang tamang kantidad kan lutein na rekomendado para sa malusog na mga mata.
Uyan mga nagkapirang nag-iinom ni kaining kapsula na nagbahagi kan sa indang positibong eksperyensya. Sa tulong simana o pagtumarkan ay very good Lutin. Ating takuya ang pagbabagokan sa kuyang pagsili. Dati malabo ang pagsiling ko, pagbanggit itisil ang pagsiling ko. Ngunyan, malinaw na ang pagsiling ko. Dahil lang tayo napapadalan mata ko katapos ng computer ni alabang oras. Ang iBerry Gold with lutein ay mababakal sa mercury drug asin sa ibang leading stores na harani sa Indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, hatod sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Elsie Colliantes, nakatira sa Sipukot, Camarines Sur, 59 years old. Colon cancer po ang sakit ko. Sabi po ng doktor, maghanda na niya kayo ng 300,000 pataas dahil i-opera ka niya. Niyakap ako ng mga anak ko lahat. Sabi ko, huwag kayong umiyak dahil gagaling pa ako. Kasi may napapakinggan ako sa radyo na water doc, napapagaling ang mga cancer. Sinuggest nga ni mama na narinig niya daw po sa radyo yung kay Dr. Paragas, baka daw pwede naming subukan. Noong una po hindi kasi ako naniniwala sa ganyan kasi akala ko nga hindi naman nga yung tunay na doktor. Parang may doubt. Tingin ko, akala ko hindi madadala ng mga yung inom-inom lang. Nung magpa-ultrasound ako, sabi nung doktor na nag-ultrasound sa akin, anong sakit mo? Ba't ka nagpa-ultrasound? Colon cancer po. Wala naman na. Inopera ka ano? Hindi po, doktor. Tingnan uli yung tiyan ko kung may biniyakan. Sabi ko, dok, wala po talaga. O sinong doktor mo? Kaya ko, dok, si water doc. Ang galing ng doktor mo ano? Sabi ganun man sa akin. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Pangarap mo bang makapag-abroad? Magpunta ng Japan, Canada, UK, USA, or saan mang dako ng mundo? Narito na ang susi para sa pangarap mo. ProviCare Training Center, the newest training center that gives intensive and globally competitive caregiving training located at the heart of Bicol. Matatagpuan ang ProviCare Training Center sa South Poolside Tourist Inn, Mayon, Corner Bonifacio Street, Naga City. Sa loob lamang ng 5 buwan ng intensive training at OJT, magkakaroon ka na ng competencies sa basic life support, child care, and elderly care. May certificate ka, syempre! Para sa lahat ito, no age limit. Working students are all welcome. We have morning and evening classes available for you. You may also visit our Facebook page at ProviCare Training Center for more information. Kaya gulatin mo na sila. Sa halagang 2,000 pesos, masisimulan mo nang tuparin ang mga pangarap mo. With ProviCare, the hands that care. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyo. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa tumit man siya. Hello Pride Bar Blue, isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello Pride Bar Blue, isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield mo. Laban ng ating virus! I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado! I-shield mo. Pamilya protektado! I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nakings Pole Water Refilling Station, owned and managed by Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Iriga City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year from Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and Family, Highway 1, San Isidro, Iriga City.
Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonya, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth Accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Iriga City Branch, San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur. Greetings of peace from Ngo & Sons Trading Incorporated, owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Iriga City. Pasko na naman, naway ang pag-ibig at pag-asa ay patuloy na dumaloy sa ating lahat. Kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. At maraming salamat sa inyong lahat, mga karonda, Jenelyn Store and Fireworks Maker, Barangay Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Honorable Cecilia C. Cuarto, Siramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur. Vanessa Turla, Barangay Ordaneta, Lavisares, Northern Samar. Natividad, Layosa Tuyay, San Vicente Sur, Iriga City. LB Valle, Copra and Coconut Buying, own and managed, Lito B. Valle, San Francisco, Iriga City. Punong Barangay, Josefina Comla Peñones, Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. Maestrado Crosata and Oida Family, Santa Cruz Sur, Iriga City. Wilhelm Motorcycle Parts and Accessories Shop, Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Sa inyo pong lahat, maraming salamat. That man will live forevermore because of Christmas Day. Sa darating na Pasko, hangad namin na sana'y ligtas, masaya ang inyong buong pamilya. Isang mensahe mula sa RPN DZKI Iriga at ng ating bagakaronda, Milton Bolivar, Metro Manila, Barangay Gagawad, Lani O. Maestrado, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store, Santa Cruz Sur, Iriga City. Kagawad Evangeline Valle, Kagawad Mark Joseph Aguirre, and Kagawad Jomar Hapa, Santa Cruz Sur, Iriga City. Rinconada, Prime Fuels, Main at Palsong Bula, Camarines Sur, with branch at Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Manghente Beach Resort, located at Pararaw, Balatan, Camarines Sur. Jairo, Raf and Abunal, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Honorable Vice Mayor Cecilia Cuarto, Saramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN Patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Sa Sendo Gabos, sa 30 kita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita nin Sabado. Good morning sa mga praantabay niya to.
Pambira. Eh, ko naman ako. Arog talaga kayo ng buhay, nalalastripan pa. Oy, good morning sa mga parantabay niya to. Rizal di po ngunyan. Preparado na ang City Park ka na sa tuyang siyudad. In connection ka na gigibuhon na ika 127th day celebration ka na Rizal Day. Kaya duman sa mga empleyado kan local government unit ka na siyudad nin Iriga. So iba, preparado na po ngunyan sa pag-atindir kan gigibuhon na banal na Santa Misa. Yan sa St. Antonio of Padua Paris, ngunyan na pagkaaga. Yan man sa atubangan kan monumento ni Dr. Jose Rizal na sa tuya pong national hero. Preparado naman ang civil security unit na mga miyembros kan Philippine National Police na magkakaiguan na pag-alay sa atubangan kan monumento ni Rizal, pag-alay nin mga burak. Sabi nga ni kan magkakaiguanin wreath laying activities. Tapos magkakaigwa po nin 21 gun salute. Siguro arog man po kayo ng presentasyon sa Manila na local government unit digdi po sa probinsya ken Camarines Sur. And siyempre sa enterong nasyon duman mismo sa Rizal Monument sa Metro Manila. Ako na sa indo pong magarumduman, ini po si Dr. Jose Rizal. National hero niya to, iyo po ang kumbaga nagpakagadan para paglaban ang independensya ka na Pilipinas. Nagpabadil para sa nasa katalingkasan kan mga Pilipino laban po sa mga dayuhan. Talagang sagkod ngunyan dahil kita nakakalibre sa pangaapi kan mga dayuhan digdi po sa satuyang nasyon sa nasyon Pilipinas. Laro sa dahil kita pinapalibre sa pananakop ang nasyon kan China na kumbaga inipuan matindi sagkod ngunyan. Lalo sa kita kontrolado pag-abot sa negosyo, ekonomiya. Dahil po kitang buwelo digdi po sa satuyang nasyon sagkod sa mga panahon na ini. Kung buhay si Dr. Jose Rizal, baka liwat magpakagabadil. Ngani sa nang makuan katalingkasan ka nasyon Pilipinas laban sa mga dayuhan. Ngunya ng mga panahon, grabe po ang pang-aapi na ibang nasyon sa satuyang teritoryo, lalong-lalo na sa kadagatan kan nasyon Pilipinas na sakop kan West Philippine Sea. Tapos iba pang lugar digdi sa nasyon Pilipinas na kumbaga itong boundary na naglalabaw na, naglalapas na ang nasyon kan China. Awat pa man lugod po makuatan tunay na katalingkasan digdi po sa satuyang nasyon. So ipinaglalaban ka na satuyang national hero si Dr. Jose Rizal. Sagkod na day po yan nakakamtan ka nasyon Pilipinas ang kumbaga independensya na sa tuyang minamauot sa kamot kan mga dayuhan kita po pirming mayong libertad kumbaga
o independensya na makakamtan digdi sa satuyang nasyon. Makahirakan mga Pilipino na sagkod ngunyan, garuman sa nakita estranghero digdi po sa satuyang nasyon. Darakan dahil kita makabel o dahilan sa mga dayuhan na ini. Lalong-lalo na po sa dayuhan ng mga Chinese. Maray itong iba digdi mga Filipino-Chinese. Maski pa paano, bako naman niya na tunay na Chinoy, may pagmakulog naman digdi sa satuyang nasyon. Bakong arog kay ni pong mga Chinese national talaga, ay mayo yan pakilabot sa nasyon Pilipinas. An isip sa nakayan masakop an teritoryo kan Pilipinas para magpasasa sinda sa yaman kan mga Pilipino. So itong sinasabing mineral resources kan nasyon Pilipinas na makukuha dyan po sa West Philippine Sea arog kan mga sira. Tapos iba pang mga pwedeng kuahon na minahon dyan sa West Philippine Sea. Kumbaga, saro yan sa dapat na ipaglaban ka nasyon Pilipinas, digdi po sa dayuhan ng mga Chinese. Oy, kumusta man palan kay Mayor Rex Oliva, kay Attorney Nonoy Wapirina, ang City Administrator po kan Siyudad ng Iriga. And syempre sa gabos ng mga empleyado kan lokal na gobyerno kana sa tuyang syudad. Asin man sa Department of Education, iba pang ahensya na iba pribado, arog kan Kasurayco 3, arog kan Prime Water, Iriga City Water District, kung Prime Water pa yan, nasa roon man na day nakakalibre. Ana Prime Water, digdi, Iriga City Water District sa Prime Water, na nagkaigwanin na Memorandum of Agreement na naglaog sa joint venture na sagkod ngunyan, apektado po ang mga member consumers sa palpak na serbisyo kan Prime Water, Iriga City Water District. Awat pamanlugod, maresolveran ang problemang yan, mapakarhay ang serbisyo. Dahil na kamo magpara-arog-arog duman sa Barrett Water Works na sagkod ngunyan, yo dati. Dahil man nakipag-joint venture, pero ang problema, palpak na serbisyo sa mga konsesioner, yaon man giraray. Ang pagparawara-wara kan tubig, pagkawara kan supply sa mga lugar, na kumbaga yaon na sa itaas na parte kan bukid na kan Iriga. Na nagrereklamo pati mga ngod kami nga mga datubig. Bagay ang mga ngod, dahil problema na babasa na dyan sa may irrigation, tapos sa irarom kan tulay kan barit, matubig yan, okay na. Tapos igwa po dyan mga bubon, jetmatic, na iyo ang pinagsasakduhan kaining mga tugang niya tong itom na may programa na kuta kay tuan NCIP na subot patutubigan. Ang problema, mayo man nangyari duman sa sinambit na pundo na nagkaigwapanin fundraising an NCIP katuwang an Philippine Health Insurance Corporation o ining PhilHealth. Minabot nin 350,000 pesos an kantidad kan natimos na pundo duman mismo siyudad kan Naga kundi ako napapasala. Nagkaigwapunin panran para sa fundraising kan pagpapatubig kan mga tribal community dyan sa Barangay San Ramon or Barangay Santiago digdi po sa siyudad kan Iriga. Mayo man nangyari. Ang nangyari po, igwang tangke, mayo man na supply na tubig. Ali sa Barrett Water Works. Kaya di ako mangalas. Kung arog kaya na nangyayari dyan sa Barrett Water Works na dahil masupplyan ang mga tugang nyatong itom na mismong ang NCI pinagkaigwanin fundraising palpak. Ginagamit pa ang PhilHealth
Tapos ang ibang ahin sa kansatuyang gobyerno para sa makatimos din pundo. Alagad mayo man nangyari kan kwartang natimos. Kumbaga uminabot siya na sa tangke, mga tubo, ang kinaabtan, kinaluwasan o datubig. Ang hapot, isa'y mabayad. Duman sa tribal community kung igwanin supply na tubig na ipapabulos sa inda. Yan ang dakulang kaputan kan Barrett Water Works. Kung di ang dakulang man nakaputan sa Barrett Water Works, ano ta perming arog kaya ng sendong serbisyo palpak. Sabi kan mga konsesioner, yo datingot, damang kamo pagbabago, daw itong direktor ninyo, mga bago na. Hanggang no rin po makakaawas sa palpak na serbisyo ang mga konsesioner kan Barrett Water Works dyan sa Barangay Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga. Itagamo kay Rizal. Oy, good morning Mampalan kay Pading Joris Pahares and happy birthday sa iya. Diyan sa Salvacion, digdi po sa siyudad kan Iriga, nagsiselebrar ka na sa iyang kumpleanyo. Kasabay kan pagkakagadan ni Dr. Jose Rizal. Remember, ini pong pinagsiselebrar na independensya o ining Rizal Day celebration, bako po ini. So, pagkamundag ni Dr. Jose Rizal. Iyo po ini so sa iyang pagkagadan kan siya badilon duman sa Luneta. Para ipaglaban ang independensya ka nasyon Pilipinas laban sa mga Kastila. Sabi ka niba, Kastila luoy. Kaya ang minamaot na kan mga Pilipino iyan makuha ang tunay na katalingkasan kan nasyon Pilipinas. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Hoy, good morning palan kay Mayor Ella Coste dyan po sa Banuan ka na Buhi Camarines Sur. Kay Silent Legasyon asin man kay Norien at Zuri Kizabal dyan po sa Santa Clara sa Banuan kan Buhi. Siyempre kay dating Alcalde Jones Belza. Pakihalat-halat tabi karon ng Diggs Martinez na pinagkukunyan tapaan na linya tanganing mas lalong maging gwapo ang laog digdi sa tuyang istasyon kan sa imong boses. Diyan man pala na alas 8:30 pagkaaga, iyoan programa na. Nagigibuhon dyan po sa City Park na siyudad nin Iriga sa pag-komemorar ka na ika-127 selebrasyon ka na Rizal Day ngunyan na pag-aldaw digdi po sa siyudad kan Iriga. So mga teacher ang sulot ngunyan itong badong dikwilyong matatag spring. Sana maging matatag ang spring kan mga burabod digdi po sa siyudad kan Iriga.
And siyempre, ana supply na tubig. Nanganing magin matatag talaga ang burabod. Bako sa nang para sa mga teacher. Ano na raw sa pangako ni Mayor Rex Oliva? Nawa 5, sabi ni DJ Mandy. Incentives na pigbutasan man na pahayag ni Secretary to the Mayor Jor-El Kaayaw. Pinagalat na po ito kan mga teachers sa pampublikong eskwelahan digdi po sa siyudad kan Iriga. Field Report! Bueno, nasa linya si Karondang Diggs Martinez. Karondang Diggs, go ahead. Good morning, Karondang Philip. May nakuha ka tang baretahan digdi sa sa Philippine National Railways o PNR na kung saan magpun sa aga December 31 uring aldaw kan taon na asin sa January 1 sa New Year January 1, 2024 mapotoban na sambitan ng ahensya ng adjusted operating hours para ini sa sa pagselebrar magakana pagsabat kan New Year as in New Year pa ba kasi mga impiyad dyan sa pero karon kan sa tuwang nasyon na mapreparar man nin paghanda as in siyempre sa January 1 at may irinuman, may purutukan baka piruton na kaya baka nagpa-auto bining pero karon kaning Pilipinas nin adjusted hours digdi sa tuyang sa tuyang rehiyon ko Philip or sa biyaheng Nagaligas Pilaga maagi ang train digdi sa tuyang syudad sa Iriga City Station ang unang biyahe sa aga kan Nagaligas Nawara si Karondang Diggs Martinez anyari sa kunyang baka naubusan nin load. Balik ka na lang tabi Karondang Diggs sa mga heras mong informasyon manungod sa PNR problema. Report! Good morning. Go ahead, giraray tabi. Good morning, Kapinet. Padalos waning barita alidig sa PNR na kung saan sa aga ang biyaheng Nagaligaspi ang first trip 5:38 in the morning. Ang last trip 3:02 nin hapon, alas 3:02 nin hapon. Kaya sa mga mapaligaspi dyan sa aga bago mag alas 3 nin pagkahapon mga 2:30 magsakay na magdyan na sa sa PNR digdi sa Iriga o dyan sa mga istasyon kan train dyan sa Siyudad din Naga bago mag alas 3:02 nin pagkahapon. Para man sa biyaheng Ligaspi Naga ang first trip 5:45 nin pagkaaga. Maagan digdi sa Iriga mga baka mga na Kuya Philip mga alas 7:30 na o alas 8. Ang last trip man duman sa biyaheng magpun Legazpi paduman sa Naga alas 3:20 nin pagkahapon. Kaya sa mga niya to diyan mga parasakay sa train igwa ng adjusted hours sa aga kaya mag-amay magdan sa istasyon kan train tangani makalunad tulos. Para man ko Philip sa January 1, 2024 sa New Year enot na biyahe kan Nagaligaspi alas 10 min pagkaaga alas 10:02 min pagkaaga ang last trip 5:30 in the afternoon. Para man sa biyaheng Ligaspi Naga alas 10 min pagkaaga first trip as in ang last trip alas 5:47 nin pagkabanggi. Tapos siguro pangalan digdi ko Philip na biyaheng Naga Sipukot baka may mga kita para hinanyog na madyan sa madyan sa Naga sa Sipukot Camarines Sur. Ang first trip sa aga 5:20 nin pagkaaga, last trip 3:30 nin pagkaaga. Para man sa biyaheng Sipukot Naga
Ang unang biyahe 6:40 nin pagkaaga asin 4:50 alas 4:50 nin pagkahapon. Para man sa maabot na January 1, 2024, ang adjusted hours kan biyahe may Naga Sipukot Naga sa Naga Sipukot ang first trip alas 10:40 nin pagkaaga, ang last trip 3:30 nin pagkahapon, asin ang biyaheng Sipukot Naga alas 12 nin pagkaudto, ang first trip asin 4:50 alas 4:50 nin pagkahapon ang last trip. Pagkatapos kan ko Philip, pag January 2 hanggang sa makaagitang aldaw, back to normal naman o back to normal operating hours ang oras kan biyahe digdi sa Philippine National Railways digdi sa Satuyang Rehiyon ni Bicol. Ano yan, anas daw yan, good trip. Ano yan, anas niya ko yan, good trip, to baka putol na naman ang railes dyan sa Agdangan. Aday naman ko Philip, okay naman ang linya tadigdi sa sa Naga Legazpi, kasubang diyan may nadawog na naman akong train nag-agi matangaon. Ta sa Baaw kaya may mga paraputol nin release, may paragapo pa dyan sa Sagrada Sin San Juan. Yung nga ni Philip, igwa nga ni sarong basis nga ni kato, kana paula akong iriga, nagsakay akong train, may naggapo talaga. Kaya dapat actionan yan kan pakulang kan PNR, pati naman kan LGU dyan sa Baaw, pati naman kan PNP na day naman ko nagpara gapo, asin nagputol kan linya nin train ang mga tao dyan. Ang train nga ni, kaya nga ni pinagbuhan train, ta nga ni makatabang naman sa sektor kan transportasyon kan sa tuyang bansa. Taro kan ka Philip na ang biyahe baga kan train mas halipot ang oras kaysa sa ibang transportasyon dito sa tuyang lugar. Kaya lang, kulang man ang biyahe. Ano ka Philip? Kulang ang biyahe. Iyo nga ni kulang. May oras sa naman. Iyo. Ang biyahe dito sa tuya sa Naga Legazpi, nasa 4 lang, 2 pag-aga, 2 paghapon. At least nadagdagan naman ang oras kan biyahe. Iyo nga ni Philip, sana man madagdagan orog na sa biyahe bagang pag-udto mga alas 10 pagkaaga at alas 12. Dapat aga o to hapon na biyahe. Yan man ko par po Philip ang mas magayon na mapa-out of giraray kan PNR na biyahe digdi sa tuyang rehiyon. Kuta makulang aga hapon, igwa kutang udto ta pag-udto baga may mga para sa kay kitang gusto man na magduman sa Naga o sa Legazpi sa iba pang lugar digdi sa tuyang rehiyon. Baka nagtitipid man sa krudo. Yan. Kung bako man, baka kay Philip, sa bilang man kan train, tadig sa tuyang garo, duwa lang ang nagdadalagan na train na Naga Legazpi. Piraan kotse. Nagsasaraban tabaga ang biyahe. Naobserbahan ko digdi sa Facebook kan mga nakaangal na nagsasarabatan baga diyan sa may Pulanggi station. Marayan din nagbabaranggaan ha, magsarabatan. Diyan baga sa Pulanggi station, igwa diyan na sliding track, so pang so saro pang release sa gilid kan istasyon. Si sarong train pag pag nakasabat na si saro, maagi muna duman sa sliding track tapos papalabuson muna si sarong train. Na ako nagsasarabatan, sabi mo sa bago nagsasarabatan, baranggaan ang luwas kayan. Garo na kayan. Pero siyempre, di man maanon kan mga train na magkabanggaan ta. Grabing distroso kayan. Ang importante nakabalik na ang biyahe kan train digdi sa tuyang rehiyon. Iyo ko Philip, yan ang importante na nakabalik na ang biyahe digdi sa tuyang rehiyon ta. Ang pinakahuring biyahe baga kan PNR kan nakaagi pang Abril 2017. Anong nang taon nang nakaagi. Na kung saan ang mga mga istasyon na digdi sa Bicol o sa Naga Legazpi na tinggang maray nga ning naibalik na so biyaheng Nagaligaw. Sa kasi kagawad daday nakakadangog na naman yung tut tut tut. Ano ba Philip?
Si Kagawad Daday na hayahayan buhay, nakakadangog na naman ng tut tut tut. Iyo ta maagi din sa maagi din sa indang lugar bagaan train. Hindi pati mas kada oras nag-aagi ang train na ulan sa operating hours ninda. Pag matanga may maaging train. Hindi kung mga gigiribo ka, baka nag-aayos kan release o nag-clearing pa. Taka ito, nagarumduman ko kanya pa ko San Isidro, suarong mi, dyan sa likodan kan eskwelahan, sa San Isidro Elementary School, nadadangog ko tulos pag nagbubusi na sa tren. Yan, iyo ko Philip, tama yan. Ito yan ang araw kayo na gradang businig nga ni sa mo, maski bako naman akong harani dyan sa release kan train, dangugo na maray pag nag-aagi ang train. Kaya imposible man na may nagkakabaranggaan pa dyan sa release sige mambaga ang busina kan tren. Iyo ko Philip, tama yan. Kundan imbaga ruburat man ginigibo kaya nga higdaan an release mapresko nga digdi. Iyo ko Philip, totoo yan, naurong na sa mga parainom baga dyan. Ang iba mairinom dyan sa mairinom dyan sa tren mismo, ay sa release mismo. Mayo pa man niya sa tren, magtuma-tuma muna kita digdi, mapresko. Yan. Alagad so iba nakaturog dyan sa release. Yan ang problema kay Philip, na kung saan imbis nang dahil na dyan mag-inom, mairinom pa atago niya nga ni, maski anong oras nag-aagi ang train, maski matanga may nag-aaging train. Kaya dyan sa mga parainom niya itong mga tugang, dahil na kang mag-irinom dyan sa release kan train, baka biglang masamban ka mo. Grabe si kaburatan. Maligis ka mo kan train, irak man. Baka nga ng mga paragapo dyan sa Sagrada Sanuan sa Banuan kan bao, mga burat pa. Yan. So mga mga naka-star pa dyan sa along the release. Tira na pati nga Philip, ang na-accidente pati dyan sa release na mga naka-release. Magpunta na tigbuksan ining linyang nagaligaw, tapos urog ng unya na nagaligaspi. Dyan sa Pulangis o naligis dyan, may diferensya man. Ayan lang. Baka day na risa. Yuta kon bungog. Araw ka to, tirang taon na nakaagig, igwa man naligis na so baka na nagiroon doon mo kaya Philip, so tricycle na may naligis din sa Overloaded man to. Yan, overloaded. Si driver ka to sabi, bungog may problema sa pagdangog. Tapos pano pa so Tri-Mobile garo na Christmas tree. Yan. Paano so tricycle, halos kadaklan katong mga sakay baga kato, mga nagkagaradan, so iba nagkalurugad. Mga kapamilya man sa napati niya. Iyo. Pati driver nakaibang na nagadan duman sa pag-agi kan train sa nasambitan itong aksidente. Kaya ingat-ingat man giraray kita ang train dahil kamanggan babayadan. Tama, di man babayadan. Ilodero tan train na nag-aagi na dyan. Saka sa dirinindaan tinampong yan. Iyo, tama ko Philip. Ayan mo na ko Philip, anak ko niya itong bareta. Halidigdi sa Philippine National Railway, si Carondang Biggs Martinez Jr. para sa RPDCKI ang maugmang kairiba reporting. Report! Salamat Karondang Diggs Martinez sa imong mga heras na informasyon manunungod sa tren na nagbabiyahe digdi po sa Rion kana Bicol. Ining Nagaligaspi, sa sunod baka umabot na yan Sorsogon. Abot ng Cam Norte ang biyahe. Tangon yan, garo na sa Katahawan lang ang sa indang biyahe. Pamamasada pag abot sa Philippine National Railway. Pero at least na ibalik na po ang biyahe kan tren digdi po sa tuyang lugar. Bakong arog kan mga panahon na puro sa nahaka-haka. Nuwa rin daw ngayon
tren mabiyahe digdi sa tuyang lugar. Paparakulit na pati kayo si Tatay Digong. Kan iyo pa po ang presidente, kundi pa pala naging presidente si Presidente Bongbong Marcos, dahil ibabalik ang biyahe kan tren digdi sa Naga Legazpi, digdi sa reyon kan Bicol, pambira. Kaya si Tatay Digong kadakol man kayo kan mga saltong hero. Puro sa naman to kung minsan abang hamis man magparataram ni Tatay Digong. Ng mga satokhang na ito. Ngunyan, grabe pan epekto dyan nga ni sa Banuan kan Baaw. At matokhang iyon nadali. So polis ay pangyayari pag-arog na kaya na pinagsararong persa pa kan PDEA, Philippine National Police. Nadali pa sa polis. Kaya dyan nagluluyan pagtubod kan mga kababayan niya to minsan sa operasyon kan PNP, PDEA. Na bagay, sinda mismo nga ni nagbabarakbakan naman sa Metro Manila. So PDEA sa kapulis yung nagtuturog-tuban, yung ang nagtuturok-hangan kan panahon ni Tatay Digong. Mayo na kayang matutukhang nagayong mga saradit na poser. Yung mga Chinese pinapadulag, kaya iyo po yan ang nangyayari kan turokhangan sa Pilipinas. Magtios sa mga Pilipino kung yun na tatamaan kan bala sa turokhangan. Diyan sa Banuan kan Bao, nadali sa pulis. So, tutokhangon, libredo. Kaya yan po ang problema kayo ng mga satokhang na ini. Kung minsan nauubos na mga Pilipino, katutokhang, mga Chinese nagparatawa pa. Tiis nga kamo. Basta nga kami ading operasyon na mo sa droga sa di Pilipinas. Successful. Marakap kami, padalagan. Sa gobyerno Pilipino, di nagray na. Yan po ang iniisip kan mga Pilipino. Na dapat purugutan man yan, i-firing squad ang mga Chinese na drug lord, mga sindikato digdi sa Pilipinas. Mga abusado baga. Pinabilo ni Tatay Digong kan mga panahon. Sagkod ngunyan, belong-belo pa. Ang mga Chinese na abusado digdi po sa Pilipinas. So iba sa naman. Ito, para kunyan, tamaanggot-ang kita ni Engineer Monmon. Pero si Engineer Monmon anggot yan sa Chinese. Una nindo kan panahon nagrabi sa COVID. Kaya nga yung mga Chinese na ini, yung nagdarakan COVID sa Pilipinas, boy shit. Lagad, sabi ni Engineer Monmon itong Sinogak ngayang Jibo yan. Bulong sa nangakadi sa Pilipinas, Linovac. Huwag kang Sinovac. Bira talaga si Engineer Monmon pag nagpapakonsuelo man. Bagay, anbulong ka sa mga Pilipino, bakong Sinovac, pag pigparabakunahan mo kan Sinovac, talagang maparainugak. Dakol ba kayo kan mga bakuna, Sinovac, Pfizer, kung ano-ano na sa mga bakuna. O ito dahil mo nagkaarali sa COVID. O ngunya, nagbabalik na naman ko, no. Maray nga ni, tamayo na naman mga pigla-lockdown. Para patubod kan mga Chinese na sa COVID, delikadong hilang virus. Alagad, sindan nagkita. So mga PPE, so alcohol, so face mask, so face shield, puro baga made in China. Ayan po ang isipon mas kiso bakuna, pigtatao pang libre, Sinovac. Kaya nagkitang marhay sa nasyon kan China, kan panahon kan nananalasa pa sa COVID. So ngunyan, yun na naman pigtututukan kan China. So West Philippine Sea, uda na baya.
Mayo na sindang maginibo laban sa COVID. Kumbaga, nangyari na pati sa kupitan, bako naman COVID. Sa tuyang presidente kahit Tatay Digong, kaniyon presidente, nakadawit duman sa Parmali. Sa kupitan, kaya grabe bagan anomalya kan gobyerno kan panahon na nananalasa sa pandemic. So iba, nagkikita. Lalong-lalo na so Department of Health. Una ko, Department of Health, matabang sa mga naku-COVID. Ito pala, mga parakopit so iba. Ay santisimang Pilipinas ini. Kaya kita nakikipaglaban sa mga dayuhan na Chinese, kita mismo nga ni pinagtutusuhan kay ning mga yaon sa gobyerno bako man Chinese. Yan po ang isipon kan mga Pilipino, nag-irakta nangod. Sa tukhang, pirmi kitang daog na mga Pilipino. Lamang permiso Chinese ng mga sindikato sa iba. Lalong-lalo na sa mga drug lord, kapag nadadakop, bolto-bolto, bilyon ang droga, pinapadulag sana dyan sa custom. Ito sa nang nangyari kay Peter Lim. Bolto-bolto so droga, malata na kalibre. Kaya masakit dyan man sa banwaan kan bao. Sige man ang tukhang dyan. Mga nauntok ang droga dyan. Ano ta, dahil po madakop ang drug lord ang nagmamanufacture kan droga sa banwaan kan baaw. Yun ang dakulang kaputan. Haluhin ang panahon yan. Kung talagang higot ang kampanya kan sa tuyang gobyerno laban digdi sa mga drogang ining pinagsasabing illegal na drogang shabu. Kuta may nasampula na sa banwaan kan baaw na dakulang drug lord. Mayo man nadadakop sa mga pinggo-pinggo sana sa iba nga nagkakagaradan pa, binabawianin buhay sa ibang poser. Pero so talagang iyupuan kumbaga manufacturer kan droga sa banwaan kan bao, ini ang dakulang kaputan digdi sa Rinconada area. Ano nga tan bao, perming yaon dyan ang tataghan kan darakulang droga. Ay pambihira. Benantes mo kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak, RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi nyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-kidney care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Good news! Nag-o-offer na ang M. Luwilier ng cash-in and cash-out services sa GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Sa ngaran po, kanak-kanak ng pamilya, ako po, si Vice Mayor Edson de Maywat, nagsasabi ilagmamawit ng aming tagailigan na sa maray na kamutangan kung na umaabot na Pasko, sagad, nag-aasa sa manigo produktibong bagong taon. Kanato yung amin. Salamat po. Pinamate ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon din kasakitan. Diri kita nagpabaya, lumaban ang nagpangalan.
Kung pwede gisungon, maray na performance kanyang pinabayan. Vice Mayor Excel Serrano, di maiwan. Padagos na pagtabang, maray na bakikikapwa. Asin maray na pagugali, ibang iba talaga. Si Vice Excel di maiwan. Hi Rinconada! Kamusta po? This is Board Member Shai Fajardo Noble. At ako po, kasama ang buong Fajardo Noble family, ay gustong magpaabot ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Naway sa pagdiwang po natin ng Kapaskuhan at pagsalubong sa taong 2024, huwag po natin kalimutang punuin ng ating tahanan ng pagmamahalan, pagtutulungan, pagkakaisa at pagkakaunawaan. Again, this is BM Shai. See you soon! Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-On, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-On, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. It's tested on cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom.
puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos! Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa tahaw, nin kadipisilan, maawot niya mo ang sa indong kaugmahan katuninungan sa maabot na Pasko asin padagos na biyaya kan kagtubos asin paraligtas na si Hesukristo. Mensahe hali sa mga minasunod. Honorable Roman Guailin F. Ladao Jr., Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay, Juan B. Brina and Family, Zone 2, San Nicolas, Nabwa, Camarines Sur. Rinconada Memorial Park, Dolorosa, Nabwa, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter V. Cordero Jr. and Family, San Isidro, Nabwa, Camarines Sur. Attorney Andres Samar Cipres Jr., care of Lydia Samar Cipres. Nancy Panga Blanco, care of Romeo Alcaldeza, Santa Justina East, Zone 3, Buhi, Camarines Sur. Mrs. Marieta A. Nacario, PPO4, Population Office, Irigas City, Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Marivic Clabillas Mazo, 269, Coral Street, Zone 2, San Isidro, Irigas City. Board Member Shai Noble, 5th District, Camarines Sur. Gemstar Trading, Zone 5, Balatan, Camarines Sur. Honorable Nena B. Bagasbas, Municipal Mayor, Balatan, Camarines Sur. Balatan Fire Station Family, headed by SFO4 Dexter V. Prades, Officer in Charge. Baris Bisan Beach Resort, located at Zone 5, Barangay Kugit, Balatan, Camarines Sur. Managed by Erna Bagasbas. Milestream, water clean and pure to keep you safe and healthy. Owned and managed by Mr. Christian Elio, CP Travel and Tours, and Chat Barbosa Clothing Shop, owned and managed by Charito L. Barbosa. Sa Saindu Pugabos, Diyos Mabalos. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong kasurog Kaps at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad
na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat po. Naway maging masaya ang bawat tahanan ngayong Pasko. Laging magmahalan, magbigayan, magpatawad at manalig sa may kapal. Mensaheng pamasko mula sa sumusunod na sponsors. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. SN Hobby Engineering Services, San Nicolas, Iriga City, care of Engineer Sunny and Magnolia Hove. Iriga Shell Gasoline Station. AMC Calieja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Engineer and Mrs. Antonio Maria Calieja. Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City, Mr. Julio Victor Marlo Segura, School President. Shakey's Iriga, Inside, Gaisano Capital, San Roque, Iriga City. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Zion Castel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio. Crisha Barbershop and Beauty Salon, La Trinidad, Iriga City, owned and managed by Ibias and Agaton family. Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo and Cindy Robles Moralio. Multi-brand distributor, San Roque, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Richard Bonacqua. Masuso Spring Resort, Pool 2, owned and managed by Mr. and Mrs. Boboy and Milet Robles Moralio, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Donna Vargas Orbon, legit distributor, Absante Barley Products, San Miguel, Iriga City. For inquiries, contact 0927-438-7220. Moran Amaga Tourist Shop, motorcycle parts and accessories, tires, helmet, and riding gears. Bonacqua Building, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Indian Sikh Community, Iriga City, care of Pasidion. Mr. and Mrs. Kenneth Nantes and family, San Miguel, Iriga City. General Services Office, LGU, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Family of Simeon Cabaltera and Ines Sagrada Cabaltera, who will be celebrating their family reunion this December 2023. Maria Gracia Barrientos Sanao and children, Chinchin and Noynoy. Office of the City Social Welfare and Development, Iriga City, care of Miss Maridel Verosa. Office of the City Tourism, LGU, Iriga City, care of Engineer Nona Vanessa Monpon-Banua Santiago. Former board member Carlo Batalia and Batalia Cares, Camarines Sur. Egay Catering Service, Gabas, San Nicolas, Iriga City. And Mr. Jose Altesa, Basca President of San Nicolas, Iriga City. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ang pag-ibig naghahari. May this season be full of love and laughter for you and your family. Christmas message from Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director. Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Chief of Police. Retired Fire Brigadier General Ruben Biaris and family, Nabua, Camarines Sur. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Police Lieutenant Colonel Johnny Ibiya Capalos, Chief PNP AOD K9 Group, Kamkrame, Quezon City. Retired Police General Elmer Mora and family, Iriga City. Attorney Rico Borromeo and family of Borromeo Law Office, San Isidro, Iriga City. Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police, Buhi MPS, Buhi, Camarines Sur. Police Captain John Michael Miraflor, Officer in Charge, Kanakman MPS, Kanakman, Camarines Sur. Police Captain Miguelio Oleya Borromeo, Provincial Officer, HPG, Camarines Norte. Attorney and Mrs. Leo Arnel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Dr. Manol Oxiano Luzon, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Nita Agnas Fortuna, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. CGA Captain Carlos Eusebio Oliva,
SO2 Chief of Staff, Coast Guard Auxiliary District, Bicol Region, and his family. Elected Barangay Kagawad, Chupilo No Ibarreta Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. Elected Barangay Kagawad, Roy Andalis and family, San Juan, Iriga City. Barangay Kagawad, Eduardo Melvin Alfilor and Mrs. Abigail Alfilor and family, San Roque, Iriga City. Mr. Alvin Losenya and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Rafael Clotildes and family, San Roque, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. PSMS Salvador Ampungan Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. PSMS Jaric Buena, HRDD, PNCO, Iriga City Police Station. Engineer Roger Sorilla Dasa, licensed civil engineer, design and build contractor, licensed real estate broker, chapter vice president for MIS, DHSUD registered, and retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and family of Nabua, Camarines Sur. Merry Christmas and a prosperous New Year! Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Natapalan digdi sa ika-127 martyrdom ni Dr. Rosie Rizal, magiging guest speaker mismo si Lieutenant Colonel Peter C. Barola, Infantry kan Philippine Army. Na mayor na tema po kan selebrasyon kan kaaldawan ni Rizal ngunyan. Iyon na pundasyon ng kahapon, isinasabuhay ngayon. Ana programa, pinuunan subago, ana misa. Alas 7 ni na pag-aga, pwedeng tapos na ana misa. Asin ana part 2 ka na programa alas 8:30 iyo an commemorative program. Diyan po yan mismo sa tubangan ni Dr. Jose Rizal, an national hero sa City Park kana sa tuyang syudad. Tapos at yan offering asin man retlying. Simple sa naman ang magiging seremonya kana kaaldawan ni Rizal ngunyan digdi sa syudad kan Iriga. Reyes man yan kana simpleng kumpleanyo ni Jose Rizal Paharis. Imbitado ang grupo asin iba pa. Duman sa Salvacion, syudad kan Iriga. Preparado na si Pading Joris kunyan sa iyang kumpleanyo. Awat pamanlugod, mabusog at malasing mo sila. Di nagray na kinarga na nagbe-birthday kasabay ka national hero. Hoy, ingat-ingat po kita ngunyan ta usong-uso po ang mga aksidente sa bihikulo. Kaya mampalanso mga gurang ka ito nagsasabi basta ngaya matapos ang taon ingat ka mo. Lalong-lalo na ta sa biyahe kung minsan. Hindi nga ning nangyari na naman na banggaan ka na sarong pick up sa Partikan Barangay San Vicente, Santa Elena, Camarines Norte. Pasado alas 7, kasubagong mag-umagahon. Sigon sa report, kinakan pick up.
ana linya kan ban sa tinampo kun kaya ini nagkasalpukan saruan binawian in buhay sa aksidente pambira. Tapos iguang bus na binudalan man ang jeep dyan sa Banuan kan Baaw. Hindi haloy subot ang aksyon kan mga autoridad pangyayari. Yan ang problema kung minsan may mga aksidente po sa bihikulo. Balang marhayan pagresponde kan mga miyembros kan Philippine National Police asin an investigasyon kan aksidente. Only in the Philippines, sabi nga ni Kayan. Yan so pinagasasabi sa bago ni Digoy Martinez na samuyang reporter na biyay kan Naga Legazpi vice versa railway train nagpuuna sakay na sa tren matapos ang 6 na taon nagrangkada na ang biyay kan Philippine National Railways na may rutang Naga Legazpi vice versa. Nagpuon ang biyahe ngunya na alas 5:45 nin agap ali duman sa Legazpi asin man nagabot syudad kan Naga sa laog nin 3 oras. Daon man ang schedule kan mga biyahe kan PNR Naga Legazpi Naga route sa distansyang 101 kilometros na pinag-iistimitan na 3 oras na ang biyahe. Di nagray na. Biyahe sa aga Legazpi Naga departure mahali alas 5:45 nin pagkaaga. Asin an arrival sa alas 8:42 nin aga asin an biyahe sa hapon Legazpi Naga departure mahali alas 5:47 nin pagkahapon. An arrival alas 8:51 nin pagkahapon Naga Legazpi. Departure mahali alas 5:30 nin pagkahapon maabot alas 5 o alas 8:34 nin pagkahapon. Ang mga PNR stations po Igwasan Naga, Pili, Iriga, Pulangi, Ligao, Trabeseya, Daraga, Legazpi asin igwang stopover. Ang mga stopover dyan sa Baaw tapos Lourdes sa Banuan Canaba, Bato, Matakon, Uwas, Bagtang, Washington Drive asin man Kapantawan. Ang pamasahe 15 pesos ang minimum fare asin 155 pesos Naga to Legazpi. Yan po ang mga plete pag nagsakay ka sa tren. Palang sabi ni Johnny Bravo, nag-aaging yan sa Lourdes sa Banuan ka na nabwa. Igwa naman pala ni stopover dyan Pero ang mga PNR stations, igwa po digdi sa syudad kan Iriga. Kaya sa mga masakay ng train, dahil pa oras dyan na kamo sa PNR stations tanganing kumbaga makabakal na kamo ng ticket dahil kamo mabayaan kan biyahe. Yan pag uminagin na sa oras na dapat nakatalaan, siyempre dapat ang mga pasahero makasakay tulos. Kung mabayaan ka mo, mapungaw, pwede na kamo magburubaklay, pauli. Hoy, malipot-lipot po na kamugtakan ka na sa duyang panahon. Kaya osong-osong niyan na sipon, abo, trangkaso, o kulog hawak. Kung ani, nalastripan pa kan sipon sa katrangkaso. Pati ang sa kuyang tuhod. Luminoy. Mira niya akong buhay ini.
makapag-abot ng 2024 makusugnan sa kuyang tuhod. Makarecover na kita pati sa tuyang boses talagang naapektaran. Sabi man kaniba, nanganaanin purog ay masi. Ayaw maningod. An purog, pag dahi man talaga nalabyan, nakakarahay man. Pero kung nasobrahan ka, nakakaraot man. Ano man na bagay, digdi sa kinaban, maraot man kun labi, maraot man kun dai. Sabi kan mga gurang. Laro daw sa pag-urulayan tapo ining manunungod sa mga pampabuenas kuno. Hinda kon totoo man ini. Ani ba dahil nagtutubod si Commander nga ni, kaarakan niya na nga ito ng mga bilog-bilog ito. Mga polkadat. Kung talaga ngayang magingwa ka, siswertehong nga, pero kung maghinugak ka, daw nga gabos na mga bilog na prutas, barakalon muna yan. Tapos may mga purple kadatan sa imong bado. Ay mo man yan makakamtan kung ikaugakon. Nagay tama man si Commander. Sige daw nga, pag-asa na sana dyan sa mga bilog na prutas na yan sa laog nin sarong taon kung swertehong ka. Na may mag-abot dyan ng mga bilog-bilog pa. Ay man matagalan mga bilog-bilog na yan sa laog sana nin sarong simana. Poropos na yan, lalo ang mga prutas, ngunyan. Isa nang mga kiat-kiat, mga pirang aldaw na lepes na baga. Anong nangyari karon niya ako kinalburuhan, made in China? Ang aranghita, ay... pero ang karahayan po, kaya ng mga bilog-bilog na prutas na aniba, barato. Ang aranghita, barato ngunyan, namamayagpag. Ang lansones, yan mga buro barato ngunyan. Pero pag abot sa ubas, ay kamahal ining grapes. Kaya dyan pa sana, mamalason ka na. Bako sirtian mapapala mo. Sa kamahalan kan mga prutas ngunyan, inda konsertan abuton mo. Ang mansanas, ay maray sana pag primero, pag nag-aloy na bang sakrot. Kan namit, bako man talagang tunay na hinog sa puon. Maray panchiko, mahamison, magitong mga hinog sa puon. Ngunyan kaya, linalaba din niya naman po kan mga paratindanin prutas. Kaya imbis mabakal mo, swerte, malas. Kaya kung masarakrot, tapos mga lumbod pa, biglang nagkakahirinog. Ay pambira. Ini po ang pagtubod kan mga Pilipino. Baga mga pamahiin na, dahil man makakatabang sa mga Pilipino. Tapos nga dapat may mga malagkit. Mahal naman ito pulutan yun. 60 pesos tanganan kilo. Kung susumanon mo, gastos ka pa asukar. Kaya mayo ng padumanan ng mga Pilipino nagtutubod sa swerte. Ako, ang pagtubod ko, siniswerte talaga ang tao. Kung naghihingo, naghihigos. Pero kung pagparaasahan mo na sa nanswerteng maabot, ay mayo pong mangyayari sa imong buhay. Mga Chinese baga, siniswerte sa negosyo, dikit na paninda, pigdidilihin siyahan. Kita man ng mga Pilipino, ka mga arog-arogan pati. Diyan sana sa Santiago, magkaigwanin karihan, puro na sana karihan. No mag-asinso, paano swertehon ang mga Pilipino kung arog kayan, nakita mga igin sa korarag. Kaya magnegosyo ang mga Pilipino, makahiling sa ng may hardware, puro na gusto mag-hardware. Makahiling nin gasolinan, puro na gasolinan. Ayan bagaan realidad na nangyayari po, kaya din nag-asinso ang mga Pilipino, kumbaga mayo kitang tutuong identity. Pag-abot sa negosyo ka mga arog-arogan. Kaya yan po ang dipisil digdi sa tuyang nasyon. Makahiling ng grocery store. Bueno, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa.
Report! Nasa linya si DJ Mandy. DJ Mandy, go ahead. Hi, good morning and good morning pa sa tuyong mga tagapagantabay. Likewise, good morning and Happy New Year sa imo and sa tuyang technical partner ki Engineer James Oco. Good morning din. Siring man sa imongod. Amungod. Uy, patanid sa na sa mga nagbabakal kang prutas. Uulayan ngunyan prutas, ano. Patanid sa na kung ako magparabakal ka itong mga nasa basket na. Ito bagang pinagkukumpleto na yan, dosing tracing prutas. Mga ready-made. Oo, itong package na nga ni. Nakabakal nga ni si Mrs. Abaan itong Chico, nagkukuyan pa, apera kan saradit, so Chico, yaon sa laog kan basket. Igwapang durudag, tain tunsis niya, kukuyan ini, hilaw pa. Kung baga putot pa. Kaiba duman, niya ako madaya man. Kaya tangon yan kung ano-ano sa ng mga pampaswerteng sabi kan mga Pilipino, pero baka umanswertean aabuton ng mga parabakal. Kaya nga ni patanid sa ito yung mga kababayan, apuera kaya kamahal na kan mga prutas, mas magayon siguro itong magbakal ka, pick upan na sana, sige na pamili mo, dahil ka na magbakal ka itong mga nakapatos ng dati, pag minsan nadadaya kita, nabubudol kita, kay mahal pa ang presyo, naka-prepare na ngayon, may patos ng itong plastic na dikolor, pagkatapos may ribbon sagin, and then may buro basket, nakalaog sa buro basket. Tapos mga kunyan-yanin chemicals pinagparabugta ka na, ba? Dahil mo aram kung ano ang sa laog. Taday mo madoklit na yan, nakapreparar na. Kamahal pati. Ganyan. Piraman daan sa rumpatos. Ha? Piraman ang sa rumpatos. Para basol ko si Mrs. Dahil na sinabi sa presyo. Pag-abot kaya digde, binuksan ko niya ako pinasabungan akong buksan. Sus Marsip, mahiling mo dun sa ibabaw, magagayon. Pero dun sa irarumpalan, sus Marsip, yun na nga nito, may putot na, Chico, may, kulay yelo nga ning chisa. May chisa. Bako naman bagayan bilog. Bilog man bagayan. Ay pahaba bagayan garoyan itlog. Dai kuyan digdi nahiling ko pabilog man. Pabilog na chisa ay ibang malay chisa yan duman sa Santiago ang chisa pahaba. Ay, pero dai mo makakanta hilaw baga. Yan mga karibanan niyo yan. Tapos kaya ako nanguha na lang nin bayabas, lukban, mga bilog-bilog bagayan. Daga para di binuksan ko pagabot digdi. Nya ako ikamang kaya na ako na ito nagpabudol ka. Dapat na ito nag-pick up ka na sa nang saro-saro. Yan binakal mo. Inapot ko kang presyo. Dahil na sinabi, pundoro nga siton. Alangan man yun. Binabasol lang niya ako kanina nagbakal ako sa mga puto. Ay, amo. Iyo yan. Kaya patanid, kaya na dinigdigan ko na pinagdidiskuter mo na pig-ritsasar mo manunungod sa mga prutas. Kaya naisipan ko iheras sa ko yung eksperyensya na dahil magparabakal ka itong nasa basket na preparado na nakapatos na ng plastic na baka sa erarom ay dahil mo mapakinabangan sayang kan sintabo. Dapat tangkilikin ang sariling atin. Yan bagan sa tuyang heras na impormasyon. Ini man si Manding Nakarisaryon, RP News. Salamat. Happy New Year everyone. Field Report! Salamat DJ Mandy sa mga heras mong informasyon na nabiktima ka na putot na mga bilog na prutas. Han sa iyang misis. Santisimang buhay adingod. Big New Year. Harag pag ito na pasabat. Ka mga paratinda sa di kanateng lugar. Bueno, inabot na bago ka na oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oco. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Bert Cabrillas.
Nakaibahan taman sa pagpaabot nin mga informasyon si Diggs Martinez asin man si DJ Mandy. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagsasabing Happy New Year, asin nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.